Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Obrigadu barak ba ita-boot ne'ebé ke sempre akompaña ita-nia programa Conexão Ágape, i hanesan ha'u dehan, programa ida-ne'e mai husi rádiu, ita bele akompaña Conexão Ágape, segunda to'o sesta iha rádiu 89.5. I agora ha'u tau Conexão Ágape iha YouTube, ita mós bele nonton, asiste iha pájina iha Facebook nian, Igreja Cristã Ágape. Ha'u haksolok tebetebes ho ita-boot, ita-boot ne'e sempre akompaña, ita-boot mós bele tau komentáriu. Ohin ami sei halo reflesaun ida furak tebetebes, ko'alia kona-ba Kristu nia isin-lolon, Kristu nia isin-lolon. Ita-boot hatene katak ita nu'udar família ida, ema hotu-hotu iha nasaun sira hotu, ne'ebé fiar Jesus, ne'ebé fiar Maromak, ne'ebé fiar Espíritu Santu. Mai ita dehan katak Bíblia uza ezemplu hanesan isin-lolon. Ita hotu pertense ba isin-lolon, katak família ida, katak isin ida de'it, i Jesus Kristu maka ulun ba isin-lolon ida-ne'e. La importa kondisaun, la importa se ema riku, se ema kiak, se ema mutin, se ema metan, la importa se ema bokur, se ema krekas, la iha diskriminasaun, ema hotu-hotu ne'ebé fiar iha Na'i Jesus pertense ou forma Kristu nia isin-lolon. I orsida ha'u sei ko'alia, maibé kada ema ida iha talentu, ne'e mak importante, la importa ita hela iha ne'ebé, iha áreas rurais, ka dook husi kota, ou sidade laran, la importa. Importante maka ita hamutuk hodi forma isin-lolon Kristu nian. I ha'u konvida ita-boot, ita-boot bele share vídeo ida-ne'e ba kolega sira seluk, bele rona Na'i Maromak ninia liafuan. Ohin ha'u sei ko'alia hanesan ohin ha'u dehan kona-ba Kristu nia isin-lolon. I ha'u hili versíkulu ida, ha'u-nia Bíblia iha ne'e, iha oin, iha Pertama Koríntius, kapítulu 12, versíkulu 27. Nune'e mós imi, imi hotu hanesan Kristu nia isin-lolon. Imi ida-idak halo parte ba nia isin, ba Kristu nia isin-lolon. Entaun, Bíblia ko'alia la iha diskriminasaun, la iha ema ida ne'ebé ke hanesan, ha'u ema simples, ou ha'u ema boot liu, ha'u bele tama, ida-ne'ebá labele tama. La iha. La iha ida-ne'e. Haree to'ok Romanus kapítulu 12, versíkulu 5, versíkulu 6. Nune'e mós, ba ita sarani hotu, sarani ne'ebé barak. Maibé ita laran ida ho Kristu Jesus. Ita hamutuk hanesan isin-lolon. Maromak fó kbiit ba ita ida-idak tuir nia laran-di'ak, tuir nia hakarak. Maromak nia fó forsa, Maromak hanesan nia fó grasa para ita komprende, para ita respeita, para ita hadomi malu. Ne'e importante. Iha Kristu nia isin-lolon hanesan ohin ha'u ko'alia, ema hanoin diferente, ema hatais diferente, ema iha sentimentu diferente, maibé ita sai ida de'it tanba sá? Tanba Bíblia fó podér hodi ita komprende, hodi ita hanesan tulun ita-nia maluk ne'ebé presiza ajuda. Efésios kapítulu 4, versíkulu ida-ne'e kapás tebetebes. Efésios kapítulu 4, versíkulu 16. Ita iha nia isin-lolon ida. Nia tau ita ida-idak tuir nia fatin i halo ita hotu iha ligasaun ba malu. Se ita hadomi malu, ida-idak halo nia knaar, maka ita hamutuk boot ba daudaun i sai forte. Katak ita hamutuk hanesan kria unidade, Kristu nia isin-lolon tenke iha unidade, tenke iha komuñaun, tenke iha ligasaun. Iha versíkulu sira-ne'e, apóstolu Paulo kompara Kristu Jesus nia igreja hanesan isin-lolon. Mezmu ke iha ita-nia isin-lolon iha partes barbarak, maibé Kristu, ou apóstolu Paulo kompara Kristu nia igreja hanesan isin-lolon ida. Mezmu ke iha partes barbarak, maibé ita forma ida, ita forma isin-lolon. I ba isin-lolon ida-ne'e, Kristu Jesus, nia maka hanesan ulun, nia maka na'in. I ha'u gosta, Bíblia dehan katak isin-lolon ida-ne'e iha funsaun, kada ema ida iha funsaun. Ita haree to'ok iha pertama Koríntius, kapítulu 12, versíkulu 4, versíkulu 11, versíkulu 27, 31, konta kona-ba funsaun, kada ema ida kona-ba iha funsaun. Kona-ba kbiit oioin ne'ebé Na'i fó ba igreja, ba ita kristaun. Wainhira Bíblia ko'alia Na'i fó ba igreja, la'ós ko'alia kona-ba uma-kreda, maibé ko'alia kona-ba grupu, Na'i fó ba igreja. Iha pertama Koríntius, kapítulu 3, versíkulu 16, Bíblia kompara, ou Bíblia dehan katak ita maka uma-kreda Maromak nian tanba Espíritu Santu hela iha ita. Entaun, Maromak nia fó podér mai ita liuhusi Espíritu Santu, fiar, matenek, koñesimentu, milagre, kura, apóstolu, profeta, matenek, Maromak fó talentu ba kada membru sira-ne'e. Kada membrus Kristu nia isin-lolon iha matenek, ou simu matenek. La importa, hanesan ohin ha'u ko'alia, balu iha talentu hodi prega, balu iha talentu hodi kanta, balu iha talentu hodi halo orasaun, balu iha talentu hodi dekorasi igreja, hodi hamoos igreja. Kada ema ida, ou kada parte ba isin-lolon ida-ne'e, ou kada ema, kada grupu ne'ebé hamutuk ho Jesus, harii, ou halo, ou sai isin-lolon ida-ne'e. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan, pastór, ha'u la hatene prega, maibé ha'u gosta halo orasaun. Ne'e ita-nia talentu. Ah, pastór, ha'u la gosta halo orasaun, ha'u gosta kanta. Ne'e ita-nia talentu. Maromak fó kada ema ida ninia talentu. Entaun, ha'u hakarak dehan katak kada ema ida, ou ema hotu-hotu importante ba Maromak. Hanesan ita-nia liman-fuan sira, ita-nia tilun sira, ita-nia inus, ita-nia matan. Kada membru sira-ne'e iha funsaun ida. Hanesan mós kristaun sira, hanesan mós sarani sira, ita iha funsaun iha Kristu nia isin-lolon. Haree to'ok, iha Romanus kapítulu 12, versíkulu 4, versíkulu 8, ne'e Maromak nia liafuan dehan katak, Maromak fó korajen, ou Maromak enkoraja lideransa sira. Iha Efésios kapítulu 4, versíkulu 11 i 13, Bíblia mós ko'alia kona-ba ministériu. Ministériu oioin ne'ebé ke Maromak fó ba igreja. Ezemplu, iha ema ne'ebé ke gosta servisu hodi hanorin labarik sira. Iha ema ne'ebé ke gosta servisu hodi hanorin ba joven sira. Iha ema ne'ebé ke gosta servisu hodi tau matan ba faluk sira. Iha ema ne'ebé ke gosta servisu hodi hanorin ninia ministériu. Entaun, ba ita-boot ne'ebé ke akompaña ha'u, semana-semana ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Ita-boot pertense ba Kristu nia isin-lolon. Ita-boot pertense ba Kristu nia isin-lolon. Se ita-boot hakarak vizita ami, mai vizita ami iha igreja, com certeza ha'u haksolok tebetebes hodi hasoru ita-boot, hodi halo orasaun mós ba ita-boot, no mós ba ita-nia família. Keta dehan pastór ha'u la matenek, keta dehan pastór ha'u la importante. Lae. Ita importante ba Na'i Maromak. Ita Maromak nia oan, ita haree to'ok iha João kapítulu 3, versíkulu 16, Maromak hatudu ninia domin Maromak haruka ninia domin, Maromak haruka ninia oan Jesus, hodi mate iha krús, hodi kasu ha'u-nia sala, hodi kasu ita-nia sala, hodi hamoos ita-nia sala, para ita hotu sai Kristu nia isin-lolon. I Kristu Jesus maka ulun ba isin-lolon ida-ne'e hatudu katak nia maka lidera, nia maka na'i. Entaun, ita mós importante ba Na'i Maromak. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi mai, se karik ita-boot kleur ona la bá igreja, hakarak fila fali mai, bele mai, bele mai, iha hamutuk ita hahi'i no adora Na'i Jesus. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo orasaun. Señór Jesus, ha'u halo orasaun ba ouvinte sira, ba ema ne'ebé ke nonton, Señór, programa ida-ne'e. Ha'u halo orasaun, abensoa sira. Haraik Ita-Boot nia bensaun no grasa ba sira, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita iha uma hatán. Amen. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.